Bon apremidi, Madanm Lorindo e Madanm Bonte. Mersi bokou pour reponn nou lapel. Sorry, nou'n fer zot atann en kantite letan. It's okay. Okay. Si zot pe dir it's okay, then i okay avek nou osi tou. So, premyerman, zis avan nou vreman konmanse, parski i fer premye fwa ki zot vin devan FPAC, zis pour entrodwir bann manm, nou annan Onorab Afif ki non selman Deputy Speaker, me i osi Deputy Chair lo nou komite, Onorab Churchill Gill, Onorab Terence Mondon, Onorab Ferrari e Onorab Pillay. Malerezman, Onorab De Commarmond in bezwen kit nou pour li al fer en lot langazman. Bon, ki mannyer nou pou konmanse? Nou pou konmans avek en oath, anba nou prosedir, nou fer tou bann manm ki nou pou kestyonnen pour fer the oath of speaking the truth. I pa vedir ki nou krwar zot pe vin koz manti avek nou, me selman i zis en formalite. E apre sa, se Onorab Afif ki pou diriz bann questioning. E letan Onorab Afif i ava fini demann bann kestyon la, aprezan, okenn manm ki annan okenn pwen ki zot ava kontan fer sorti, zot ava fer li. Me selman dabor, OK, dabor, nou ava konmans avek the oath. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye i ed. E ki Bondye i ed. Premyerman, Madanm Lorico, mon konnen ki poudir ou'n fek ganny apwente dan sa pozisyon. Permet mwan lo lapar FPAC pour eksprim nou felisitasyon pour ou dan sa travay. Mon konnen ki poudir i pa fasil. E mon konnen osi ki poudir i annan en pe kestyon la ki dan rapor Oditer Zeneral, i en pe, i avan ou letan. E alors, me selman nou ava regarde ki mannyer nou tackle li. So, mon ava demann Onorab Afif pour konmanse. Onorab. Mersi, Msye Chair. Bon apremidi, Madanm Lorico e ou delegasyon. Mon ava al direk lo paz 77 e lo pwen 15.4, kot i pe koz lo bann peyman ki ganny fer par ANHRD. E ladan, dan sa pwen i dir, dan 10 peyman ki zot in fer, zot in odite, dan nef ladan, zot pa ti vwar kot zot ti demann trwa kotasyon. E ti pran valer 319 000 roupi anviron. Si ou kapab donn nou en pe leksplikasyon akoz sa i leka. OK. O nivo lazans, otan ki posib, nou fer nou mye pour nou kapab annan trwa quote a sak fwa ki nou pe fer, pran en keksoz ki nou pe fer en purchase. Me selman i arive de ka ki nou pa pe arive ganny sa trwa quotes. Parfwa nou ganny difikilte ek supplier itself, espesyalman letan ki zot pe dir ou, pour dir, swa zot napa sa, oubyen akoz petet zot krwar pour dir ou pa pe vin aste kot zot, so zot reluctant pour donn ou sa trwa quotes. Me selman, as of this year, lo kote agency, nou fer sir pour dir, i vre pour dir I've just taken over in November last year, nou'n fer sir pour dir tou tranzaksyon finansyer ki nou fer, nou bezwen annan sa trwa quotes. E mon head of accounts i very strict lo la right now. Si napa trwa quotes, i pa pe fer en process. Me i annan de ka kot si o ka nou pa pe kapab ganny sa trwa quotes, nou fer sir at least nou annan en not pour nou eksplike akoz nou pa pe ganny sa trwa quotes. Mon donn en legzanp, petet nou pe rod en toner, nou napa sa toner dan en supplier. So, i pa fasil pour nou ganny sa trwa quotes, so nou fer sir nou met en pti not pour nou dir akoz nou pa'n ganny sa. This is the action that we've been taken as of this year. OK, nou ava al lo 15.9, kot i koz, kot zot regarde si sa bann dimoun ki ganny, bann zanfan ki ganny scholarship i financially sound. e zot ti pran 116 training file, e zot ti vwar ki ti annan 11 lenstans ladan, trwa overseas avek wit lokal, kot sa financial soundness form pa ti'n ganny, zot pa ti kapab trouve. OK. E si ou kapab eksplik nou ki zot pe fer pour amelyor sa sitiasyon. Financial soundness form, apre donn nou en pti leksplikasyon ki i fer egzakteman. Sa financial soundness form, i letan manrmay pe process, nou pe process case pour manrmay, nou bezwen annan sa form pour nou kapab fer zot bonding agreement. Ki mannyer sistenm ti ete dan lepase, zot ti pe servi en gro file pour tou manrmay. So, letan ki lodit ti vini, dan personal file manrmay ti napa sa bann financial, me i ti dan sa big file ki nou ti pe servi oparavan. So, we've come up with en lot fason fer, kot sak manrmay i bezwen annan li en individual files now. So, dan zot individual files, i annan tou sa dokiman. Me selman dan sa 10 ka ki zot in quote, dan nef ka nou'n vwar sa bann dokiman, me selman dan gro file. So, nou'n tire, nou'n met li dan file endividyel. So, as of now, tou sa la, tou manrmay, tou manrmay i bezwen annan. OK. So, sa vedir ou pe dir ek nou pour dir sa sitiasyon in ganny korize, so pa pou ganny ankor. Wi, byensir. Lo 15.11, bonding agreements, byensir bann manrmay ler zot ale, zot bond. Dan rapor i dir pour dir dan sis ka, kot Liniversite Sesel, zot pa ti kapab trouv bann kopi of sa bann bonding form. Eski sa i annan pour fer ankor ek lafason ti file? Wi. Akoz oparavan, pour UNISE ti dan en big file. Apre, ek sa sistenm, i vre pour dir i annan backlog. I won't hide this one, eh? I annan backlog ki date depi 2014 and onwards. Me selman, nou ki nou'n fer depi 2016 ek nou nouvo lekip as well, 2017, tou manrmay ki'n antre UNISE right now, tou manrmay in siny zot bonding agreement prior to commencement of course. E menm mon ti pran serten aksyon kot mon pa ti pe pey serten benefis pour sa bann manrmay, tan ki zot pa vin siny zot bonding agreement. E sa in mars very well now. Tou manrmay i konnen pour dir, before I go, I need to have my bond signed. An menm tan nou ti organiz de meeting ek UNISE dan Dean, nou'n fer zot konpran one thing. This is how the way we want it to work. Agency i la, wi, nou fund, me selman nou bezwen annan prosedir, e nou pa le UNISE aksepte en manrmay tan ki i napa en letter kot nou ki justify pour dir he or she is a Government of Seychelles scholarship. So this has been rectified as well. OK, mersi. Nou ava al lo 15.13, kot i dir pour dir i annan bann manrmay ki al liniversite e zot pe peye, me i annan de ka kot zot kite, me peyman i kontinyen ganny fer, e i annan en ka kot in ariv 26,800. Zot in sey kontakte, me zot pa ankor fer en lagreman ek sa bann dimoun ki mannyer pour ranbourse. Wi, in arive sa, en. Nou annan de case ki koumsa kot i annan sa overpayment, en. Ki nou'n fer letan nou'n ganny sa rapor lodit, nou'n asiz avek, we've gone through, e nou'n fer en plan d'aksyon. E sanmenm sa ki ou war la, mon pe kapab dir ek zot what we are doing or have been doing. So, nou'n pran kontak ek sa bann manrmay, nou pe fer sa laranzman, i vre pour dir petet i tonm en sonm dan 28, me selman ou bezwen vwar avek zot, how are they going to repay? Akoz i pa byen pour nou dir li pey en sel kou, petet i vin en problenm, so by installment. OK, nou ava al lo... Ou satisfe ki mannyer pe marse? Ou annan korperasyon avek sa bann manrmay? Ki mon fer mwan, tou le Vandredi mon dedye Friday for the public. So mon war piblik. E ki mon fer, mon tackle sa osi. Mon tackle detrwa manrmay, detrwa dimoun spesifik ki'n ganny dan auditors. Apre, ek mon scholarship unit ki nou'n fer, i annan en zour ki nou konsantre zis pour nou travay lo sa bann ka lodit. E sa i dan Vandredi, kot the principal, the head, ek son team i zwenn kot i travay zis ek sa case. E dan Vandredi apremidi, bann desk officer i dedye Vandredi apremidi zis pour war bann dimoun ki konsernen lo la, on one-to-one basis. OK. OK, nou ava al prezan lo bann paz 79, lo Visa card. Aparaman i annan en Visa card ki'n ganny donnen avek lazans pour fasilit bann peyman ki bezwen fer lo en baz irzans. Akoz ou pa kapab esper Trezor, apre labank pour al fer transfer. Me selman, problenm i paret ki ler sa i arive, ou bezwen apre, malgre ki ti irzan, annan tou bann dokiman neseser pour siport sa bann peyman ki'n ganny fer. Me dan 13 ka, zot pa ti kapab vwar bann invoice ek bann voucher ki'n ganny prepare pour siport sa bann peyman, sa ti vo 171 000 roupi. E ti annan menm enn pour 5800 ki pa ti'n ganny otorize par CEO, ti'n ganny fer. E ti kapab match 14 ladan, me selman ti napa lotorizasyon. Ti annan son dokiman, me ti napa lotorizasyon pour fer sa bann peyman. E dan kat ladan ankor, ti annan ki ti'n ganny vwar, me selman pa ti'n ganny sinyen par en designated officer. Alor, ki zot pe fer pour rektifye, mon pa konnen si labi oubyen bann move pratik ki pe ganny fer avek sa kart? Sa i plito en problenm prosedir. Prosedir. Yes. Avan, OK, avan, i vre, bann desk officer i fer memo. Me selman zot pa pe anvoy sa memo kot accounts, kot letan accounts i fer pour li met ansanm, pour li fer en sel. So, memo ti en bout, bann peyman ti dan lot bout. So, se sa ki se the procedure. Me selman, ki nou'n fer depi last year, ou kapab dir en pti pe late, last year, tou memo ki nou fer, tou peyman viza ki nou fer, fodre i annan sa memo atase avek ki ganny stamp, signed by the CEO, go to accounts. E head of accounts i kapab pe konfirm sa as well, she's very strict lo la. So, nou pa pe fer peyman. Me selman, mon annan de ka, mon annan bann pti difikilte ki nou rankontre dan sa prosedir, en. I vre pour dir sa kart nou servi, especially pour nou pey pour tuition. Nou, nou pe demande all invoice i bezwen stamp and sign. Difikilte ki nou pe gannyen, se ki parfwa bann invoice i al direk kot marmay, pa vin kot nou. Marmay annan ler pa fer stamp and sign. Par liniversite, par egzanp. Wi, wi, wi. E menm liniversite i pa pe stamp and sign. Ki pe arive, parfwa, letan ou pe anvoy back to marmay, letan i pase. Prezan, letan i pase, marmay pe ganny problenm akoz zot pe ganny met deor, tuition pa ankor pey. So, parfwa, wi, nou bezwen war, nou pe fer sa bann peyman irzan without the stamp and sign. Me selman, this year, nou very strict la, en. Kot nou'n anvoy memo kot all universities, all students, kot nou dir, fodre zot memo i stamp and sign. Apre, nou le li ample time as well, akoz i annan en process pour nou go on, sinon, nou war nou each time pe taye pour nou peye, akoz pour nou pa met marmay deor. Petet mon head of accounts i kapab azout en pti bout lo la. Parey pour bann Visa card, i pa neseserman parey nou ganny sa invoice la pour nou fer. I plis bann viza ki nou bezwen peye pour bann marmay pour zot al zot course. Be sa bann desk officers ordinerman i vin kot nou, i fer nou fer sa peyman pour bann marmay. Son approval letter i deza la, li dan zot file. Zis i pa'n vin kot nou avek. Selman nou annan tou nou bann kopi konmkwa nou'n pey sa bann keksoz pour sa marmay. E sanmenm sa ki nou pou ensiste la. Letan i pou annan en peyman pour viza, i bezwen annan son memo atase avek. Koumsa i fasilite pour pouvwar pour dir lotorizasyon in ganny donnen pour fer sa, e non pa, e parey ki mon pe dir zot, petet avan dan prosedir sa sistenm kot ti dan sa gro file, bezwen al tire. La, it's individual. Tou marmay i annan zot individual file avek tou zot dokiman ladan. Parski an menm tan osi, mon konpran zot, pli ou pey sa tuition fee, pli boner, ou ganny en pti discount. Non, pa discount. Non, non, I mean, mon pa konnen, I mean, spesyalman, well, i depann ki pei. Par egzanp, mon konnen ki Langleter, Langleter, liniversite, si ou pey, i donn ou, si ou pey en mwan oubyen de mwan avan, then ou ganny ou en discount lo the tuition fees. Ki tandi ki si ou pey pli pre avek sa dat ki ou sipoze peye. Konmela pa tro sa le ka. Konmela, zot very business-like, en, commercial. Ok, zot in pli donn, konmela sou pour sou. Sou pour sou. Ok, mon ti ganny sans alor. Ok, Onorab. All right, nou ava lo paz 80.15.20, parental contribution. Kot paran i sipoze kontribye en pe pour sa bann kou pour bann marmay. Me dan de lenstans, i pa paret ki zot ti'n donn konsiderasyon kot i ti posib pour annan parental contribution. E apre, dan en lot de ka, i paret sa kontribisyon pour paran pa ti'n ganny byen kalkile. Aktyelman, zot ti'n fer li pli ba par 25 000. E dan en lot lenstans, sa bann peyman ki zot ti'n promet pour fer pa ti pe ganny fer regilyerman. Ki ou kapab dir nou lo la? Ok. Parey ou'n fer resorti o komansman, en, bann peyman, bann case ki'n ganny depict, i date depi avan, me selman i kontinyen li over 2016. Sak marmay letan i pe al study, i depan ka, i annan sa parental contribution. Si ou UniSA ou pa fer, ok? Si ou part finance ou pa fer, me si ou dan 18 points ou pe al en lot la, i annan sa parental. Ek parental, ki ou fer, nou kalkil lo poursantaz. Ok? Si i mwens ki 12 000, normalman nou pa met okenn poursantaz pour 12 000. Par lao 12 000, i konmans 5 poursan, 10 poursan, 5 percent, 6 percent, i ale. Ok. Now, avek parental, i vre pour dir, letan ou vin si ou bond, ou konnen konbyen ou pe peye, oubyen ou case i pe put up, ou konnen konbyen ou pe peye. Now, with that, ou sipoze, lo en lagreman, ou dir, ok, each month, mon bezwen pey sa 5 000 roupi oubyen sa 3 000. I vre lo kote inconsistency. Nou remarke, o komansman, zot peye byen. Apre, along the way, ou war zot konmans sote. Ok? Yes, i annan sa. Now, what the hard case ki ou'n fer resorti, i vre pour dir parental pa'n kalkil dapre i ti devret pe donnen. Ok? E letan parental pa kalkil dapre ou ti pe donnen, i ti baze lo en case ki petet sa marmay i pa'n al dan en venue ki en approved venue, ok? I pou apel sa en non-approved venue. Now, what happens? I pa vedir nou annan bann approved venue ki pour nou, ok? Si en marmay i deside pour al dan en lot venue, the agency is not against it. Me selman ou bezwen annan sa part finance, ok? Ou annan everything ki ou fer. Now, ek parental now, parental i mars en pti pe parey as well. Ou bezwen fer ou kontribisyon parantal now. Ki nou'n fer as of that, nou'n vwar pour dir nou annan sa problenm petet kot sa monitoring, sa inconsistency pour serten paran. Nou pou annan en bill scholarship ki pe vini byento. Nou pou annan en revised scholarship akoz ki nou'n dir, nou'n vwar pour dir sa scholarship scheme ki nou pe servi, i date depi 2013. So last year, nou'n travay lo lamannman. Ok, i pou annan en bill ki pe vini kot pour nou aziste tousala, pour fer ki sa dokiman osi i vin legal. Once i legal, i donn en pti pe plis power as well. Now, with the parental, nou pe mazinen fer en lot sistenm nou. Ok, en lot sistenm kot nou deduct li directly from the salary. This is the only way ki nou pe war i pou kapab marse, kot nou fer sa monthly, kot lo sak case ki ou annan ou parental, kot nou dir, ok, lo en lagreman kot nou sign, each month, nou fer sa, pour nou kapab rezoud sa problenm. At the same time, o nivo the agency, nou'n form en komite la, la ki mon koz en pti pe lo parental, tou ki antre ladan, pour nou get tou sa bann kontribisyon. Sa komite in ganny formen pour li zis get dan sa bann kontribisyon, sa bann larzan nou bezwen pe ranmase. So each week, they meet, they review. Lekel ki nou'n fer, lekel ki nou pa'n fer, lekel bann paran ki nou'n apele pour nou dir, annou fer sa. E apre, head of accounts osi ki'n konmans fer, in konmans anvoy bann reminders, ok, kot bann paran, pour dir, look, ou annan ou en outstanding sa, e i donn zot en dat pour appointment. So nou pe monitor sa very closely as well. Ok. Ok, zis pour dir ou pour dir, dapre odit 2016, kot zot ti sipoze kolekte 10 milyon roupi avek paran, lafen 2016, zot ti'n kolekte zis 2.9. Savedir preski en tyer, mwens ki en tyer. E ler zot in fer, zot in regard ankor lezot dan 24 ka pour 2016, zis 13 peyman ki ti'n resevwar, kot zot ti sipoze resevwar 1.6 milyon, zot in resevwar zis 169 mil roupi. Savedir pa ni menm 200 mil roupi, ler sipoze kolekte 1.6 milyon. Alor ki ou kapab dir nou, apard fer sir i annan standing orders ki zot pe met an plas ek bann paran ki pe rekiper larzan otomatikman, ki ou pe fer pour fer sir pour dir sa ki paran i sipoze kontribye, kontribye, akoz sinon, mon asire zot pa pou cancel course sa dimoun, zot pe Nou meet avek zot, nou pou bezwen zwenn avek zot kot nou'n call zot in. Mwan menm, mwan ki mon'n war serten zot, e serten pe konmans zot peyman. On a monthly, e ki nou fer as well pour bann case koumsa, nou donn bann intervals kot nou revise, nou review. Si en paran i pe dir nou, ok, I can afford for X a month, me nou pe dir, annou review every 6 months, annou vwar si vreman i kapab fer en logmantasyon an plis. E each time nou bezwen pe report, akoz sa komite ki nou'n formen la, each week ki i pe meet, i bezwen pe report. Konbyen case ki mon bann desk officers in deal avek, ki bann outcome, ki bann paran in dir, ki nou pe anmase, nou monitor. Petet in annan en lack of monitoring on this part. So, i demann plis monitoring pour nou fer sir pour dir, nou pou kapab monitor and follow up on it as well. E ou annan resours pour fer sa monitoring an se moman? Now, ek mon desk officer, en, desk officer, zot annan en group pei ki zot travay avek. Zot travay avek. An menm tan, nou dan sa prosedir kot pour nou al recruit en dimoun, ok, sa i dan nou budget as well, kot sa dimoun li, i pou get the aspect of the debtors. E i pou apel en monitoring and evaluation officer, i pou en senior, kot li i pou get osi dan sa prosedir. E nou pe fer sa prosedir pour nou fer sa recruitment on that part as well, plus the committee that has been formed as well. Ok, nou ava lo 15.24, lo bann anomali ki egziste dan allowance zot pey bann etidyan. Bann etidyan avan zot ale, normalman zot demann pey 3 mwan davans akoz zot annan bann deposit, et cetera, zot bezwen peye. Me dan 30 ka ki zot oditer in regarde, dir in vwar trwa bann lenstans kot bann sonm ki zot in peye i an ekse par en mwan oubyen i pa match dan serten ka. Ki ou pe fer pour kapab koriz sa bann lenstans kot en bann i ganny en pe plis ki zot devret merite, lezot i ganny en pti pe mwens petet? Now, there are trwa case ki ti ganny pick up by the auditors, en. I sa trwa case ki mon pa pou dir i en anomali as such li. Me i plito ki parfwa ou annan bann, koman mon dir sa, serten egzizans sorti kot overseas, en, kot zot demann marmay pour rantre avan ler ki nou, nou'n budget for. En legzanp, marmay i sipoze petet i kit Sesel ver lafen Septanm. Me etandone ki zot annan sa oryantasyon compulsory zot bezwen al fer, so zot bezwen al en mwan parfwa davans. So, ou pou vwar pour dir pou annan sa allowance ki ou bezwen pe donn zot an plis ki sa one month ki ou'n budget for. Me dan sa trwa case ki ti ganny pick up, tou le trwa was the same cases, kot zot ti bezwen ale akoz liniversite pe demann zot pour et laba avan. Ok. Lo 15.26, lo menm paz, i annan defwa kot etidyan i bezwen depans pour bann sonm ki zot pa ti'n fer provizyon. Par egzanp, receipt, oubyen en levennman in arive, zot bezwen larzan adisyonnel. Me sa bann, zot sipoze repeye, parski sa pa ti dan plan. Me dapre odit, zot in vwar de trwa lenstans kot sa bann repeyman pa'n ganny fer e swivi napa en swivi apropriye pour fer sir ki larzan i ganny rekipere. Ki ou kapab dir nou ki zot pe fer pour adres sa? OK. Lo kote acknowledgement of debt, letan ki nou ti ganny sa rapor, an menm tan nou go through the files, nou go through files pour nou cross-check and everything. It's true ki nou ti annan sa inconsistency letan it comes to AOD. Letan ki sa bann case ti ganny pick up, nou ti call in sa bann marmay, e mwan ki mon'n war de trwa zot personally, e nou tonm dakor lo en schedule for repayment. They have to repay it. Akoz ki mwan, mon ensiste pour dir they have to repay it, because sa larzan pa ti ganny budgeted for dan zot training. So, si pa ti ganny budgeted for, zot bezwen re-rann pour ki nou kapab an menm tan soutenir nou bann existing. OK? E mwan, mon vwar personally sa bann marmay, desk officers, the principal, e menm head of accounts i fer sa monitoring. Now, when we meet, we discuss on the period as well. Konbyen period e par konbyen pou kapab pey. Lamazorite zot ki mwan mon'n vwar e desk officer in vwar, zot pe fer serten peyman. Me selman, parey ki mon pe dir, petet i pa sa kantite ki nou ti a voudre zot pe fer. Me selman ou bezwen think also other expenses that they have to do. So, ou pran an kont sa. E sa komite ki nou ganny set up la, ki get tou bann debtors, i pou antre anba sa tou as well. Se the committee look at it, e pour nou kapab fer sir pour dir nou annan en proper monitoring. Se sa ki parfwa ki manke, sa consistency in the monitoring. OK, mon ava al lo dernyen pwen, ki lo bann defaulters. E la kot i annan en gro sonm, i dir bann kou training ki'n ariv 88 milyon roupi, ki sipoze ganny repeye par sa bann dimoun ki ti, selman depi lannen 2000 ziska lannen 2015, lannen 2000. So nou pe koz 18 an pase, ziska 3 an pase, kot dimoun in sipoze pey 88 milyon, i annan zis 11 milyon ki ganny repeye, savedir 77 milyon i outstanding. Alor ki zot in dir, zot dir zot pe fer en propozisyon pour soumet avek zot board e Konsey de Minis, ki vi ki sa bann dimoun, en bon pe in retourn dan pei tou sa letan, zot pou fer en fason pour zot kapab rekiper sa bann det. Eski fezab, ki plan zot pou annan pour fer sa? Petet mon pou vin lo sa definisyon defaulters first, en? Defaulters, i ganny defini konman en marmay ki'n al study, wi, me i pa'n retourn Sesel letan i ti devret pe retournen. En legzanp, petet i ti pe devret retournen an 2010, li in antre an 2012, so in antre anba en defaulters. Oubyen anba son bonding agreement, i ti sipoze pe bond ek gouvernman, in al direk dan private. So, i pe ganny vwar konman en defaulter. Oubyen, in tournen, i ti devret dan government, in travay en bout, apre i bouz dan private. So, i ganny met konman en defaulter now. Malgre ki i pe repeye? Non, i pa pe repeye. A, i pa pe repeye. Malgre ki Sesel. Wi, malgre ki li Sesel. Now, what we've said, nou, en, ki nou'n dir nou, letan ki nou ti vwar sa, sa enn sa ki nou ti konmanse boner, nou ti dir, annou pran, nou ti konstate pour dir kot debtors nou annan en problenm. So, sanmenm sa ki nou ti dir, annou konmans en rapor, annou fer li depi backdate li. OK, nou backdate li, annou vwar konbyen. Now, ki nou pe dir, si en marmay in tourn Sesel, OK, i pa pe travay dan gouvernman, i dan piblik. Wi, i ganny vwar konman en defaulters, me selman i pa devret pe peye, i pe still kontribye pour Sesel, for the economy. The same thing. En marmay, i vre pour dir parfwa marmay i fini, menm an 2012, an 2013, pour li petet i ti annan en pti life laba, in anvi reste ankor en pti pe letan. Non, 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 petet in konmans en pti fanmir oubyen keksoz koumsa, i pe vini, so in anvi fer en pti 2 an an plis, i retourn apre, me selman, he or she, i dan, wi, an realite, letan ou pou gete la, i pa this amount li. So, ki nou'n fer nou, nou'n pran tou sa bann file, me selman i time consuming akoz i depi 2000. OK, ou bezwen cross-check pour fer sir pour dir sa lenformasyon i korek. So, ou bezwen fer sir pour dir vre, vre sa marmay in vini oubyen i pa'n vini. So, ou cross-check li, apre ou bezwen monte rapor. E sa rapor, nou'n fini li, nou board pe al go through before i ganny soumet devan gouvernman. Now, nou'n anvi bann desizyon i ganny pran. Nou'n anvi zot pe dir nou, OK, we agree to what you've said. Nou'n dir pour dir, OK, annou tir sa bann marmay ki dan pei pe kontribye. Tir zot. So, if we remove them, we'll see that ki sa rapor i pou vini. So, each time, enn fwa ki nou rapor i mont devan, prezan ki nou pou fer, nou bezwen get sa bann ki'n reste. Me nou issue i remain pour sa bann ki an 2000. E si ou pou get byen lo sa lalis, ou pou war from 2015 to 2014, nou napa bokou marmay ki pe reste. Parey an 2015, ou pou war zis en marmay. An 2014, ou pou war enn. Me selman ou pran bann lannen parey 2001, ou pe ganny ou 15 marmay. An 2004, ou pe ganny ou 18. Konpran ki bokou. Apre, i ti bann letan kot marmay ti pe al Ostrali, ti pe al bann pei ki apre zot pe reste. Ou konpran? Se sa ki we need to see now, what will happen avek sa bann dimoun ki depi 2000. I bann desizyon petet policy as well ki nou bezwen regarde. Me selman ki nou, nou'n dir as en aksyon, nou pa pou les sa koumsa nou. Enn fwa ki the report has been submitted, bann aksyon, bann desizyon in ganny pran, nou now as an agency, annou vwar sa bann ki reste. Me selman, this year, ki nou'n fer nou, nou pe konmans travay li backwards. Akoz mon pe dir backwards, mon pe pran depi bann 2017 now ki pa ankor tournen oubyen ki'n tournen, so nou pe travay pour 5 an now, apre nou a gete. OK, se sa ki nou pe fer, en pti, ki nou pe fer li backwards. Apre sa lannen as well, nou fer ek nou desk officer sure. Nou bezwen annan bann prosedir, bann prosedir ki mon kapab dir stable. En? Stable one kot ou bezwen pe monitor. Si ou marmay i devret pe rantre dan pei an Zen, nou pe issue en ticket, nou pa ankor war li pe request son ticket, get back to him or her. Demann li, be ou sipoze ou'n fini, ou pa ankor desann. So this is what we are doing right now as well. Me Madanm Lorico, an relasyon avek sa ki ou pe dir, ke nou konpran sa definisyon kot tou i tonm anba defaulters, me selman, ofet, sa bann ki isi, ou kapab dir zot pa bann. Me ki zot pe fer avek bann etidyan ki'n aktyelman etabli zot aletranze, ki'n al lo en government scholarship, eski ou satisfe ki ou departman avek sa bann etidyan, i annan en lagreman ki swa ki zot pe ganny sa dimoun ki ti act konman zot guarantor ki pe peye, oubyen, dan serten ka, kot sa etidyan in kalifye, dizon i en dokter, prezan i dir, be napa problenm, mwan tou le mwan, mon ava, tou le mwan, oubyen tou le 3 mwan, oubyen tou le 6 mwan, mon ava anvoy sa larzan ziska ki i kouver. Ki lo sa bann vre defaulters, ki laranzman ki zot annan? Ofet, lo sa bann vre defaulters, i annan ki pe fer li tou le mwan zot anvoy larzan. I annan ki fer li. Wi. E en lot keksoz ki nou fer, letan nou, marmay i koumsa li, konman zot fini, parfwa ou pa tann zot ditou, kot zot cut off everything, tou links, swa by email, by everything, ou pa tann zot ditou. So what we do now, ki nou pe fer la, nou tay kot zot guarantor. Nou call zot pour nou dir zot, look, there's a case, ou ti guarantee, ou ti en guarantor pour Mary. Mary i sipoze pe retournen la, i pa ankor fini, so we need to meet to discuss on the repayment. E se sa ki nou pe esey fer right now, ki nou'n konmanse, nou'n konmanse, me selman parey ki mon pe dir ou, sa bann files ki date depi 2000 la, nou pe still go through. Pour nou fer sir, pour dir sa bann etidyan vreman, swa in tournen, swa in reste. So nou pe fer sir pour nou get the status right as well. Akoz I annan vre, i depi 2000, e 2000, 18 an pase. So bezwen go through those files pour fer sir, pour dir zot status vre, vre zot in retournen, akoz i vre parfwa ki zot retournen, me ou pa konnen. So nou sey etabli vreman avan ler ki nou dir zot ou en defaulter, me nou etabli si vreman zot en defaulter. I vre pour dir nou annan travay pour nou fer dan sa area, especially bann ki petet pour li in etabli, me selman at least nou bezwen kapab rekiper en pti pe keksoz. Me selman what we do as well, en, avan ler manrmay i ale. Depi last year ki nou fer sa, nou pe organiz bokou bann rankont avek zot, individually, in groups, pour nou fer sir e nou koz lo sa bann laspe. Nou abord sa. E nou zwenn osi ek zot paran, ek zot guarantor. So nou fer bann group discussion as well, kot nou zwenn tou dimoun, nou fer zot konpran kwa, what do we want. At the same time, petet, letan everything pou clear, mon kapab fer zot ganny en kopi sa rapor pour mon dir, vwala, look, this is the amount that we have actually. Konmsi the correct amount. With the correct amount. La petet ki zot pou war the correct amount. Prezan nou pou tir tou sa bann manrmay ki nou pe tire. Nou clear sa lalis. Me selman, an gro, sa sonm la i 10 milyon. Non, non. Ki zot in resevwar. Outstanding i 76 milyon. An gro, konmsi zis en rough estimate. Lo konbyen anviron zot krwar the real figure i pou ete? En pti kou menm, en pti kou menm. Petet pour mwan, mon pa pou kapab dir roughly, en, konbyen ki nou annan. Parey ki mon pe dir ou, as you go into files, en, akoz bezwen pran sak files one by one. As you go into files, parfwa ou pe war pour dir sa bann dimoun pe peye, me selman zot status i default, petet akoz avan zot pa ti pe fer sa peyman ki sa. So, i en pti pe difisil. Annou egzis pran bann en tyer? En tyer? Posib en tyer sa sonm? Pour fer li tonm. Annou, to be on the safe side, annou dir li lanmwatye, petet, en? Lanmwatye, wi, wi. To be on the safe side. Me selman enn fwa ki rapor i clear and everything, nou a kapab konnen the exact figure. Yes, please. Ok, selman definitivman, wi, wi, at least en lanmwatye, annou dir en lanmwatye from there. Wi. Dan 30 mil, dan 30 e kek milyon, ki kapab, ankor enn fwa, desann pli ba. Pli ba, wi. Akoz ki pe arive osi la, bann dimoun i konnen pour dir, i vre, as of this year, mon'n konmans sa, kot mon pe apel zot. E so, i annan zot ki pe vin devan, ki pe dir, mon tande ou pe apel lot, so mon pe vini pour mon vin get pour mwan. So, i annan ki sa, apre zot konnen pour dir nou pe fer en scholarship bill pase byento. E zot konnen pour dir they will be chased as well. So, i annan ki pe vini as well devan. So, donn zot warning. Ok, ok, mersi bokou. Ok, Onorab Ferrari. Yes, sir. Yeah. Mon ava fini sa dernyen pwen. Mon krwar ki Auditor General i pou osi, i kapab dir nou, i pou osi kontan ki sa amount i reste lo liv. Akoz nou kontinyen chase, but the right amount. Yes. That's the right amount, yes. Me mwan, mon ti a kontan demann ou, mon konmans lo sa pwen la, eski zot pou rekomann gouvernman, parey ou'n dir, ki a defaulter is someone who doesn't come back at all. But if someone works for the Republic, mwan, mon pa kapab koz o non tou bann manm isi, me selman mon mazinen pour dir, being bonded to the Republic makes more sense. So sa i mon kestyon. Mon annan de pti kestyon ankor, madanm. Enn, 15.16. 15.6, wi, zis akoz i annan en pti keksoz ki pe fatig mwan. Lo dezyenm, lo dezyenm bullet point, akoz ki mannyer, i en mistake ki en peyman ti ganny fer atraver en restoran, oubyen i ti en fraud dan sistenm? Non, sa la, mon ti kapab eksplike. I ti fer, zot in servi menm Konmsi CEO ti anmenn delegasyon ki ti vini pour Malezi. Malaysian delegation. Wi. Zot in vin isi. Li in pran sa, nou'n fer li fer donn en papye konmsi. Konmkwa pour dir in fer sa. Be li i pa'n donn sa papye li konmkwa in fer sa. Selman nou, nou'n fer bann prosedir konmkwa in servi, nou'n atas avek. Selman pour sa delegasyon vini, wi, i ti annan sa delegasyon. Ou satisfe pour dir it was for the right purpose? Wi, wi. Akoz nou konman en lazans, i vre pour dir nou annan en bon pe international links kot bann delegasyon i vini, nou ale, et cetera. Me, but it was a delegation, yes. OK, mon dernyen kestyon. Mon ti a kontan demann zot ki kontribisyon, ki valer kontribisyon bann paran ki pran poursantaz par rapor a kou total non-tuition fees. Ou ti donn nou en lide. Ki zot pe demann bann paran pour kontribye? OK. Eski en sonm enorm, oubyen i keksoz ki rezonnab? Akoz si i rezonnab, i pou osi nou responsabilite pour nou anvoy en mesaz avek bann paran pour dir, me fer zot bout zot osi. So, eski ou kapab eklersi nou en pe? OK. Letan nou, nou fer en total training cost, mon pe dir en total, mon pran son tuition and the non-tuition fees. E nou spread li over the period of the course. Si i pour 2 an, i pour 2 an, i pour 3 an, i pour 3 an. Now, the tuition, i depan ou course, i depan ou liniversite, ou country and everything. Now, the non-tuition, i pou antre your stipend, your monthly stipend, i pou antre en establishment allowance ki ekivalan one month stipend, ou pou antre ou airfare, savedir ale vini, ou pou antre 20 kilo excess kg, OK? And then i pou antre insurance. So, tou sa la i bann coverage ki nou antre. So, i tou depan dan income dan sa fanmir. Parey ki mon pe dir, si i 12,000 an montan, i annan en 5% contribution ki paran i fer. En legzanp, si en course pe kout mwan 800,000, sa paran i bezwen kontribye 5% dan sa 800,000. OK. Ou konpran? And then government i pran larestan. OK, savedir gouvernman. Me selman nou, nou fer sir pour dir nou tuition toultan, nou kontan kit nou tuition, nou fer sa akoz tuition is very important for us. So si 800,000, 5% over, wi, over that 40,000, spread over 3 an, dizon. Wi. Prezan nou kalkil en monthly, konbyen zot pou peye. OK, se sa. Akoz nou take up the tuition and non-tuition, akoz i form parti dan sa training cost as well, dan ou training. Mon pans pa si i pa en gro sonm. Vwala. OK, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Mon ti pe retourn lo sa size bann defaulters, en. Usually, ou annan de, dapre mon konpran, mon leksperyans, ou annan de bond ki ou sinyen. En bond avek gouvernman Sesel, ouswa en bond avek Repiblik Sesel. Non, en sel bond. En sel bond. So, ou sinyen en bond avek Repiblik Sesel. I tou depan ou status. I tou depan ou status, si ou en in-service oubyen en pre-service. En in-service ou pe travay. So, ki nou fer ek in-service, nou bond ou avek ou working organisation ki mon krwar i fer sans akoz ou landrwa travay pe soutenir ou pandan ou training ek ou monthly salary, three quarter of it, or two third of it. Now, en pre-service, en legzanp, en manm ki pa ankor ditou, so nou bond li avek the Republic. Savedir ki travay nenport landrwa. Yes, wi, the Republic. Nepli annan sa zafer kot ou oblize vin travay ek gouvernman 3 an, 4 an. Non, non, i tou depan. Non, non, nou bond ou as a pre-service with the Republic. OK. So, travay pour la Repiblik, private or parastatal or whatever, but you are. Prezan, admeton ki, par egzanp, nou pe koz lo rekolekte sa larzan ki ganny depanse. Si, par egzanp, en manrmay in al pour en course ki 750,000 roupi, par egzanp, ou diviz sa par, meton, ou dir, ou travay 5 an, e ou fini repey sa bond. Basically, ou travay 3 an, ou repey sa bond. Ou bonding period i baze lo the amount ki nou'n spend avek ou. Me selman i pa exceed more than 7 years. Dizon ki mon'n pey mwan en course pour ki 500,000, savedir ou pou bond for 5 years. OK. Si i bann dokter ki plis li, i pou bond for 7 years, even though ki nou'n spend more avek li. So, i tou depan konbyen nou'n, Si i mwens ki 1 milyon, ou donn nou for one year. OK. Prezan mon krwar si, ale, Onorab. Ki mon le ganny konpran, konnen, par egzanp, sa figir i pou reste high akoz ou bezwen mazin repayment, letan repayment ki en manrmay pou bezwen annan. Par egzanp, si nou pe pran sa ki ou pe dir mwan, meton ou pe dir mwan mon donn 500 000, so i vin 100 000 par lannen, ki mon sipoze, si mon ti pou repey li, e ou diviz sa par 12, i vin 8033 roupi ki en dimoun ki fek retournen sorti scholarship pour li repey ou tou le mwan. Mon pa konnen si ou pe konpran mwan la. Non, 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 non. Now. Non, non, mon pe dir ou, par egzanp, si nou pe get sa figir li menm, e nou les sa figir desann sorti 30 milyon, OK? Savedir, idealman, sa manrmay ti pou pey ou 8033 roupi tou le mwan. Me nou konnen pour dir sa i pa posib. Eski dan zot rapor ki zot in prepare, zot in factor in en peryod letan ki zot pou anmas serten kantite larzan pour ki pou offset sa balans ki reste konbyen la? Akoz zot pa pou kapab zanmen anmas tou le 30 milyon deswit lo en manrmay. Wi, ou pa pou kapab. E sanmenm sa ki nou kontan pran kontak ek manrmay nou, ki nou dir zot vini, we talk, oubyen we call, OK? Parfwa manrmay i pou dir ou, OK, I can pay that. Ou pe ganny led ek fanmir, mon kapab fer li. Kot ou pa kapab fer li la, ou bezwen asize dir, OK, mon pa pou kapab fer li, me I can afford for 2000 each month. So, i permet nou osi kalkile dan en lannen konbyen i pe fini peye, konbyen i pou fini peye pour nou kapab fer. So, mon kestyon final lo la, se eski zot pe determin en amount ki sa returning graduate, sa graduate, let's say in default dan lot pei, si Sesel, obviously, pa pou peye, me si dan lot pei, ki pou repey zot konmsi ofil letan ki ale. So, determin en amount. Ou konnen, parfwa, ou bezwen assess en case osi, case to case. So, en case by case basis. Wi, wi, ou bezwen fer. Petet li, i pou napa sa amount ki ou pe demann li. At least nou dir en 1500 roupi, pa mwens ki sa. Nou sey met a limit at least sa 1500 as limit. Me selman i vre parfwa, we take it as a case to case. Nou ti a kontan, kontrer fini pe ranmas tou vitman e vin. Me selman nou konnen pour dir i pa posib akoz pour serten lezot keksoz. So we are trying our best. E nou bezwen konpran zot at times. Me, petet ou kapab eksplik sa. En parastatal. Ki mannyer i marse vizavi avek ou lorganizasyon? OK. Kanmenm ki nou pe ganny en larzan gouvernman, ki nou dir nou, annou help osi dan parastatal. So what we did, ki nou fer nou, nou pran, olye dir nou pou donn ou 20%, 50, 40%, 5%. Nou dir to be fair on all parastatal, nou help zot with 50% of their total training cost. Dizon, i annan enn ki pe ale, son cost i pou ariv 800 000, nou, nou pey 400, zot pey sa 400. Zot kontribye towards the cost as well. Vizavi the parastatal. Akoz, tou fason, i bann Seselwa ki pe travay, so even in the parastatal. Ki vedir, si par egzanp, i pou ariv 800 000, AMHRD, i ava, i konnen ki pou dir sa etidyan, i pou al fer sa course, kout tan larzan, eski zot pran sa larzan, zot vers dan sa parastatal? Non, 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 non. Ki nou fer nou, letan en case i vin kot nou pour en parastatal, dan tou case, nou zwenn ansanm. Nou zwenn e nou diskite, look, the agency ki part i pou pran, e ki part zot as the parastatal zot pou pran. Me selman bokou parastatal i kontan dir ek nou, mon vin anmenn mon bulk, mon donn ou, ou fer tou prosedir pour peyman. Akoz ki zot fer sa? I vre petet nou, nou annan kontak liniversite, prosedir i en pti pe pli vit ki letan zot petet zot pe fer li individually. Si zot, zot annan. Pardon? Si zot, zot annan tou zot bann kontak. Zot kapab fer li. They can do it now. Dizon nou, as the agency, nou dir, OK, nou, nou pou pran the tuition fees. Nou fer sir pour dir, nou kalkile, 400 pour kouver kwa. So nou dir, OK, nou cover all your tuition fees, e ou cover all your non-tuition fees. So i mars osi koumsa, e nou fer sir dan sa individual file sa dimoun, nou mete pour dir agency will cater for tuition fees amounting to, and the parastatal will cover the non-tuition fees amounting to. Ok. Me sa bonding. I pou bond with the working organization. I pou bond with the working organization, akoz i pe still donn zot en saler. Zot saler, ou konpran? Ok, so i pou bond avek sa working organization. Organization, wi. Be ler la, zot regard ankor sa, parski taler ou'n dir ki si ou course i kout 1 milyon roupi anviron, sa bonding i sipoze anviron 1 an? Non, non. Si i kout 100 000 roupi, non, si i 100 000, i 1 milyon, 200 000, si i 100 000 i 1 year, 200 000 i 2 years, et cetera. Me selman nou pa exceed li plis ki 7 years. Si i 1 milyon, i pou still bond for 7 years. Petet ki mon'n fer en pti fot letan ki mon'n dir sa, i 100 000, en? Non pa 1 milyon. Sorry. Ok. Onorab Mondon? Mersi, Msye Chairman. De pti kestyon. En pwen ki ou'n fer sorti ki mon les ou konfirmen. Ler nou get bann cases ki'n akimile, mon konnen ou pa ti ou letan, ou'n dir ki monitoring avek consistency i de keksoz ki'n manke. Ou pe konfirmen ki nou, ozordi, war sa sitiasyon akoz i annan en mankman, akoz ti annan sa mank, wi, wi. Monitoring avek consistency. Wi, wi. E sa i en keksoz ki aplik an zeneral pour lezot lazans ki nou pe war. Petet ou konnen apre kwa, si, i vre ki biro oditer i fer son lodit. Petet si sa bann case ti'n ganny tackle each year, i pa ti pou annan sa akimilasyon. Me letan ou pa'n tackle li each year, ou pe vwar pour dir in akimile. So, sanmenm sa ki nou team, nou dir non. Konman i vini, annou tackle li for the year. So, i permet ou clear. Akoz sinon, i pou kontinyen akimile e i pou kontinyen ganny fer resorti dan report si ou pa tackle li. Zisteman, mon apresye ki de fason sistematik, ou pe adres sa bann problenm. Ler oditer in pick up dan en sample, i travay dapre sample. 30, in war trwa cases, par egzanp, bann anomalies dan student allowances. Eski zot travay i restrikte zis, zot pe get zis sa trwa case ki, swa zot pe get li an zeneral, bann lezot, Nou pran li for the year, nou dir annou regete, annou fer sir pour dir nou bann kalkilasyon or whatever i korek. Apre nou dir annou fer sir pour dir sa bann pwen ki ganny monte, i pa ganny monte ankor. Konnen, ou anvi tackle sa bann keksoz avan ler i arive. Se sa ki ou pou vwar pour dir konman nou ganny sa rapor, nou zwenn as the management e nou travay lo nou plan d'aksyon. Si mon kapab vin devan, mon eksplik ou ki bann aksyon ki nou'n pran, savedir nou annan nou en plan ki nou'n travay lo la, nou'n devise pour nou kapab atak lo sa bann problenm aswel. Good. Madanm Loricourt, Loricourt, mon krwar ki ou'n, konman dernyen dimoun ki nou pe koz avek pour ozordi, ou'n vreman fer nou fini lo en high. Thank you. Parski nou'n vreman enpresyonnen avek ou konesans e tou bann lenformasyon ki ou'n donn nou, konmsi ou pa'n bezwen al rode dan liv, ensidswit, in zis flow. Nou ti ava kontan remersye ou ansanm avek Madanm Bonte e ou de asistan ki'n vin avek ou, Manmzel Victor ek Manmzel Denis. Nou krwar ki nou'n vreman, nou'n kapab eklersi tou bann pwen ki'n leve dan Auditor General's Report. E lo lapar komite, mon ti ava dir zot mersi bokou ankor. E mon ava dir zot pas en tre bon weekend. E an menm tan, letan mon pe dir ou pas en tre bon weekend, parski nou pe al terminen, mon ava dir tou dimoun ki'n ekout nou osi tou, pas en tre bon weekend. E mersi bokou. E avek sa, nou termin nou travay pour ozordi. Thank you very much. Thank you so much. Bye-bye.